Untuak duo urang nyanyi. Oke, main sambil di panggung. Balari-lari putangnyo kijang, pandang tajam iyo di muaro. Kami banyanyi pantun jo dendang, bahibur dunsanak samalam nangko. Urang tabek batu siko, ya. Sabar dulu mangko. Angkat lagi kopangnya mana? Kopangnya mana? Rang tabek potong, oi baralek gadang. Sabang marami, kini lah datang. Caliak ka muko hadiahnyo gadang-gadang. Antah sia ko lah nan mambawo pulang. Dicabuik kini, dicabuik angko kambali. Iyo sireyok, sireyok pulang manambang. Otonyo baru, tapi larinyo kancang. Angko kini 70 malah nan datang. 70 datang, sambuang angka lagi. Oke. Alah, dia katanya. Satu baris lima angka. Oke, saban lima angko. Ah, 72. Ada? Kau nak lanjut? Oke, angka terakhir 70. 70. 59, 44, 28, 7. Oke, sabari lima angko. Kasih saja. Lah, masih main sabari lima angko. Kito angkek baliak, ya. Angkek kopang tinggi-tinggi, masih satu baris lima angka, kita main kini mana kopangnya? Satu baris lima angka kita main, ya. Antah iyo, antah tidak, antah tidak, kadang-kadang iyo. Baitu adiak bakato, di siko bemeno tumang, dicabuik angko dicabuik, dari Medan ka Batang Toru. Tadi yo si Muncak, si Muncak pulang baburuang. 71, 71, 71. Antah iyo, antah tidak, antah tidak, kadang-kadang iyo. Sapasang kini nan tibo, bakain batorak-torai, dijambua jo balang suto. Kok dapek kato sasuai, barisuak pagi jadi nadaro. 22, ado 22. Antah iyo, antah tidak, antah tidak, kadang-kadang iyo. Badawi anak dubalo, tacabuik 53, ado 53. Alah ado urang nan punyo, dibawo kopang ka muko, 53 ruponyo. Antah iyo, antah tidak, antah tidak, antah iyo, bawo kopang ka muko. Oke, 52.